Buenas noches. Seguimos con la segunda valoración, que es la auscultación pulmonar. Respire. No, suelte. Suelte el aire. Otra vez. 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 Suelte el aire. Suelte el aire. Por favor, se pone de pie. Media vuelta. Nuevamente toma aire. Bota aire. Nuevamente toma aire. Bota aire. Nuevamente toma aire. Bota aire. Toma aire. Bota aire. Al momento de la valoración, los sonidos son sonidos respiratorios normales.